Kardom aprangsi pini anikan sama por nili tong sokot live ke bang nang ko abutha ka bangke lahelo lapen nili lam ning je afrang ka du gobi social media ke lang according jira tum doan aprangsi nili hin ben chipachini lo nili men ke robi sing rong ha lapen nili APSLC hawal ka LC long non mat general secretary al kusik klembong sepini nengbe dili keningje ponje atupik ke lahen lo pamo head jong nili social media kang pupen isya pes long theklo kedam tang song trokatum asam gop la pen state gop la pen karbiang long kachari government atum pen lamdon kachetok haso lamdon kachetok along hala suda bangke la ing hoy abutha 10 seat abangke ing pudang pusipu taminona bangke la jitu 125 amendment la so abila long bangke kadu gobe karbiang long along la MEC kecepati bangke ang hoy do antami ing puet la buson si ponong lo lapen la solong pinan social organization atum inut bahini organization along ke Japon asong Japo atum la so buthak jai kathar sar se ke chok chi busi alang atum ke jongpo la seta nili ke pudun kang tu ba la hello athe la so alamdon ka chitto ka long ke APSLC mate jai kathar sar thang ka cherap du nabe la so ka chitto ke la ke government state government pen central government part ka team kar biang long la pen resim ke ot song troka tumang bong se ka chitto la se hola sud pinan ara tum mate pinaan kar biang long atok anu atum sedami pini social media along hala so por hu langdam long lutang de ning do tai la pen thekdam long jin dil tum APSLC asong ka chesong hala so ni le tum ka chesong dun ke la hen lo je karbiang long ahawar ke lake inglong aso ahawar aposela dake sit kep kali sit is sis dame kaprek pen angtan pen kewang aso tumhan ke dake ke right piji akenang sodawe la ang hoy doan sedame karbi mate inglong aso tuma farman lu busini tum kache so sedame pini thekdam long lo la so buthak ako APSLC asong mate jai kathar sara phangsi pini kar bokpon je ang ring si non dukok la so ate blotang de pini APSLC kang tangkring la pen nonang kele je MLA election APSLC asong ke haiji ang ring thepik lo la so posi APSLC asong phang ajara biti pen dame jakong na pa bob dun jipu abiti se ke claim pusi nilin pen jong polo athe nili tum APSLC asong la pen jai kathar sar kai ke mata me ningje lo karbiang long hawar ke lake 62 hawar por lake ang hoy ke chepate chot kali vote ke jog ana beng long aso tum se joglong chot jipu kai ke tame nili tum social media la pen my meeting along tame nili tum awareness atok anu nili tum rata phana mini tum la som se ke than la bangke nang li tum tengni bup thai jai kathar sar ke ning dia lam la pen tum APSLC ake mang mate ni tum rata phan ke than la so posi la puson thangbak be alam ason tirmat APSLC asong mate jai kathar sar phan karbok ponwer la pusona bangke chok chi pusi ni pen jong dam lo la sinang li tum tame khai phang jong se ka che song blotang de nal tum me che song ba me ka no pini ni tum APSLC ta khai phang se ka che song nal tum ke non political party lo la penili tum bang ke political party ate pi bosi political party pen che song nang kokma ate ka tu wita chini lo dai tum india de lo ke democratic ade po democracy at pen il tum election ke haya tum se achara sai ta claim unji la so bosi pini ni tum 62 hawara lo ang deng pi ingkoy paragraph 20 ateng pen paragraph 2 pen sub paragraph as 7 ateng se 7 la so sai separate electoral ke silam ji
aja kong high court pe nang hodai call council la tum pha tame la tum ke claim patang te de lo non pon da claim ha he de lo apose ke claim dia ning ke hang be ke non mar kar biang lo lo political party a song ke APSLC a song on de lo apose ni le tum pini APSLC mate jai kathar nang ke chapo na so a song bang ke patai election che pate tu lo sida me pini ra da tum nang che to tu lo sida me ra da tum ke ma tha tong thek the ki buji tong thek the la son ang deng si to koklang ma se ni le tum election bang remdun wer sta me ni le tum ning thelo non bang ke ra da tum da chini lo la ben ra da kisung ta non chichini lo apose la so a sai claim claim protang de kar biang long pini ke che so tum ang tan ben ke ba tum nang playing hupo aposi la so nang ke playing hu ba ke che so tum phani tum ja kong pen ke ther ke hap ke chok ke theng ben ke tum cho hai ne pori tum aron mate hong bi thana lo na to pidak siksidula constitution a teng ben se tum claim po nang po ke ma tha ben se pini ni tum APSLC a song pini election batai ke thom pini tum rems tami pini rada phan kar jap pini tum to dela pini ni tum ki duk ki sung ke boss tami ni tum ar jap thip se ni tum rada ke man kar biang long so ke man kar biak khaya ke man playing back nei pusi pini ni tum kar java por hut tami pini alam inut bahini organization ke theka chikrong atum la thangba be social media long APSLC a song ni tum APSLC a song mate jai kathar sarphan kar bok tap me fike kai pon tap labusona sai kang ton te der ke la ke ningduk lo la se labusona sai matha pa me kapen lam ning je pame ning ji social media long rar phan pamang hunang ne athe neli tum ke kai ke tame kar biang long hawar ke siksidul hawar inglong so hawar aposila dake ria vision palam avelo ria vision lo la ke inglong so pha pini eli tum ke state long lelang ta kapre pini meghalaya mizoram laihua te mili tum la bang state ke long tanga thais tame bang 10 seat tamo 20 seat tamo pu bang la buson state ke long tanga thai tame la pan kapre ka khai tum ria vision pu la son pado tame eli tum ke hempre kan da long lang pini 10 seat ria vision pekponan ji bang so phanta jakong election politics saja kong pekpon ng council long puke hala sutan nili tum pekpon long le lake aron abe lake da ke sit kep kali sit anta pekpon long le pusin nili tum kaning je ta non kaning je tu masa ko lage chok che pu nan le tum mate da ke tum ka du da chin lo tang te la so ka song chok ai koda long alam don long pini jai ka thang mate APSLC a song ke involve tum doma to nan le tum le puno la sila son thang bag be alam social media long ke paklang pen rata phang ke pamang hu la pen non kita tang MP election hut nili tum angkang pi ben rem gustame pini rada ka che song mate rat nang ka che to rada hil jumi pen nili tum MEC a consensi ke nili tum long cap hai tang du la se non ke ji MLA election ke long pho pen nili tum long phi ba ke hai ji ang ring thepik lo aposi la sona por hut rada ka che song na pati ku dun de je phanse nang le tum ta khai phanse kar ja pro tang te lai hu matha pa me ka pele social media long posit no la se nili lam pating dam welo kadugwe arar phantame chuningri lo lapen elitum laihu ke pusta laihu social media long ke paklang tabalam elitum kroi na ne athe APSLC ke mang mate jai kathar kaning je ke kadugwe social media mate rada theng nustami kai ke tame klar daklam ning je lo je ladak kar biang long ke inglong so hawar sit kep kali is sita nono marke kapre ka khai phan ke pek pon thek thela inglong asu kali de tum han ke pek pon thek thela pusi kai ke ta ar jap thiblo strongly nili tum opus lo hola sutala pe non panda opus lo la se non tame opens for all la ka do we sitting ko da trokali non filikebra plia sita long ta ing pu dang lo bu bangala ke ning duk pilo athe la so ko pi posi la son nang ke chema nang kok ma pu ke la ke jai kathar sar mate APSLC a song ke pudulo je ajaralam don le chitok stame constitution a teng ben si chitok ni constitution lo tang te ilitum ade ilitum karbi mate inglong aso ke chichari ji la so acha kong ke ilitum hanang pierlo la se la so posi 62 la constitution a teng ben si ajaralam don ka chitok don pustame chitok ponang ji busin ilitum kaneng ji tame pini constitution na teng ben kasi tokpon pidet a jok se pini la son nang kasi manang lo te la so ka chok che ke pini nili tum APSLC a song aphanang jong je tet nang ji nili tum le la so along nili tum kasi tok dun kali ke nili tum ke hol suta pudun lo ke MOS che tok no aja che tok no MOU che tok no pini SDC a poru tame MOU ke che tok tame 62 la constitution na teng ben kasi tok te jok se pini nili tum jakong chirui lap lo hala so ahot
62 la constitution na teng pen ti tok det paso de pini lai hua ja kong chirui une de je polo non MOS puno la ben non song so atum puron pini 62 la constitution na teng bejong se ti tok paso de pini la sitting ko la pli MEC asit mane ing pu dang de je polo pini ile tum inglong aso a tuma se ile tum election pathulong to ji la pen vote chi joklong cho je polo tame pini Karbi Anglong tim Karbi Anglong ke cari pon atum kilu ke thekte state government and central government apan kaphere laso join se pini laso ka chema nanglo puke ka dugwe Karbi Anglong sankura ra ke thekere atunda chinilo pini APSLC mate jai kathar sar phanda ke karbok ponta panji aro nabe lasinili lampading de damwelo ka dugwe Karbi Anglong atoka no arat social media ke lang arat laso pini nili non nili live ke bang long nili lam kening je alam an kaduk we arar phantame laso alam theke pale etji phan ke pamang hete ti phanse nili chuning rilo la pe nili nangle tum ta me laso alam the monthi pame ka po pusi nili lam ning the pense nili lam theta ingtoli koklo kardo